Бу биһиги тэбил билэрбитинэн өрөбүлүүссүйэ иннинэ Тэҥкэҕэ оттон элбэх кыанар ыаллар эҥин олоро сылдьыбыттар. Манна дьэ бу сүрүн оруолу бу күнүгэр атыыһыттаах ылбыт буолуохтаах да кинилэр эргинэннэр бу нэһилиэк айдарыгар үлэлээбит дьоннор буолуохтаахтар. Онно бу биһиги бу Тэҥкэ кыйдааһыгар кэлэн олоробут, онно дьэ бу кыратык кини туһунан тугу истибиккин бу уонна Күлүүкэбэ Татьяна туһунан көрө сылдьыбытын туһунан кэпсии түһэрбит баар. Күлүүкэбэ Татьяна диэн дьэ үөрэхтээх биэксэр этэ Окусуотка. Сүрдээҕин уруккуттан үйэҕэ дьалбайан-тайан олорбут. Ити Күлүүкэп Лука диэнниин холбоһон бараннар хас да бааппылаах олорбуттар. Инньэ Бүлүүчээҥҥэ, Тойбохойго, Тэҥкэҕэ улахан бааппы тутан олорбуттар байа. Уонна оттон Тэҥкэҕэ буоллаҕына борохуот энин тиктэрэ сылдьыбыттар. Таанньа оттон дьэ хаамай хотуннара былыргыта баай киһи киниитэ буола сылдьыбыт, бэйэтэ даҕаны аҕата эмэ баай киһи Тэрэппиин атыыһыт диэн. Тэрэппиин атыыһыт үһү уоллаах эбит, онтон оттон ити кыыһа Онон төрүт баайдар. Оччоҕо буоллаҕына кини бука диэн ити отой соҕотох эмээхсин уола үһү, туох даҕаны сүөһүтэ мээнэ суох дьадьаҥы эмээхсин уола. Ону оттон кэргэн гынан баран дьэ байбыт. Урукку Таанньа кэргэнэ диэн Баһылай Иванов уола диэн эмиэ баай киһи. Онно кини киниит буола сылдьыбыт, биир уоллаах үһү. Ол уолун өлүүтүн энин ылан туох да наһаа баайы ылбыт сүөһүнү, эҥини ол баай киһиттэн. Онон ити бука ыын холбоһоннор сүрдээҕин байбыттар. Дьэ, ол хас да бааппылана хайаан, оту мин онно хотя тугун билиэхпинэй ити кэпсээнтэн туохтуубун. Мин Таанньаны татаахта көрөн хайаан хойут хаайыттан кэлбитигэр оттон Көрбүтүм ахтым, хойут өлбүтэ. Хаайыгын ол баай киһи буолан баттарааһы хаайа олорбут Татьяна Трофимовна. Онто дьахтар буолан кинини эрдэ ыыппыттар. Буканы буоллаҕына онно хаайыгыттан элэхтээбитэ ону биллибэтэҕэ. Уолун эмиэ хаайбыттар этэ. Таанньа уолун? Таанньа уолун буоллаҕыттан дьэ сүрдээх уоллаах ол биир уоллаах эбит. Ол бука туох урукку кэргэниттэн сүрдээх уол, дьэ үөрэхтээх энэн өссө судьуйа энэн буола сылдьыбыт. Оҕону хамныы харамайы бары иһиэн боруобалыыр идэлээҕэ. Дьэ сүрдээх киһи. Оҕону дьэ кукаакы эрэ этэ куһаҕан диэбит хамныы харамай этиттэ. Уонна атын ата дьэ барытын амсаталаах көрбүтэ. Ата атын буолан миинньэн иһэр атын кугуттан быһан эмиэ ылбыт, ону тэһиэбитэ да хайаабыта. Онто буоллаҕына, отон туох хэлээхтэй, син да буолан баран иһэн өлбүт буола хаана баран. Бүтөһөр барар эбитий ат һылгы диэн ону боруобалыыр. Ону тугу баҕарар боруобалаан туохтаан көрөр киһи. Сүрдээх дьиибэлээх, ону дьэ дьикти үөрэхтээх үһү. Онто Күрүүкэптээххэ үөрэҕиттэн кэлэ сылдьан Оҕолорго бука бары хампыа, таҥыын, дьэ, ол барытын дьэ спортсмен курдук куоталаһыы оҥорон сүрдээҕин ыһан биэрэрэ. Ол букалаах буолааттан ийэтэ буоллаҕына иһин кинини өрө көрбөттөр, ото тойонноро буолар. Тугу баҕарар оҥорор киһи. Бэйэтэ да улахана доруобайа да бэрдэ Нуонай диэн ааттаах үһү. Онон ол оҕолор кэллэхтэрэ оҕолор үөрэллэр дьэ хампыа тэҥин дьэ ону-маны иһиэрэ дьэ уол оҕолор бука бары мустаннар дьоһонно оонньууллар ээ. Ол обургу уолаттар. Оннугуттан дьэһирдээх киһи онтон буоллаҕына оттон ону эмиэ ити сэбиэскэй былаас буоттуҥан эмиэ бу батыа суох киһи дуу, тугуй дуу диэннэр эмэ хаайыы ыытаннар эмэ батаҕа өлбүт онто. Ол хойутта өйдөтүгэр эргиллибэтэх. Оту урукку былааска ити баай киһинэн дьэ барыта куһаҕан диэн буолар. Ону ити билигин дьэ таах да өйдөөх дьонно байаллар. Ону сүрдээҕин элбэх үлэһиттээх эҥин буолаллар. Сорохтор үлэһиттэрин туохтан наһаа бастыыллар эҥин дииллэр, сорохтор олус үчүгэйдик көрөөччүлэр үһү. Холобур, ити Таанньалаах анан чохоччо үчүгэйдик байыппаттар үһү, үлэлэтэллэр эрэ. Күрүкэптээх Таанньалаах. Ото хайылыктара диэн ньээдьэ да хайылыкка 25 ынаҕы ыанньыктаан кыы кыыс кыыстара тумууллан кыыһын уолга диэн кыыһы онно дайаарка гынан олордубуттар. Хас да кыыс дайааркалаабыт. Таанньа хата уолгам дьэ уолаттары кыргыттары мунньан дэлби үөрэнэн арыынан аһатан тарбыйаҕын өлөрөн иэтэн дьэ дэлби аһаталыыр дэлби мэниктиир үһү сүрдээҕин. Ону ол Танялааҕа барбаттар үһү кыыстара. Оту төһө арыын үһүөгэй биэрэрэ буолуо ону билэр буолуо. Онно сүрдээхтик үчүгэйдик олоро сылдьыбыттар. Оҕону маттата өрө билисэҕин ол кимиҥ Күрүүкэп бүгүт Таанньаны тутаннар баайдарын туох да баһаам баайы ылбыттара туорда. Сүрдээҕин ити атынан тиэйэн барбыттара үһү диэн сурах баар. Холобур, былыргы хоруопкалаах, сүрдээх тимир дьааһыктар эмэ бааллара, ону толору һээкэй буолаллар. Ону тиэйэн барытын туордаан, Сунтаарга харбыттар тойбохойунан диэн кэпсиир буолаллар. Ол харахпынан көрбөтөҕүм. Уонна биһигин арҕаа түбэ олоробут, кинилэри илин түбэ онон туоҕун мээнэ билиэхпитин мин өссө күрүүкэ батайда көрбөтөх. Таанньа эмээхсин туохтан наһаа миэристибэй үчүгэй эмээхсин этэ. Үөрэхтээх анан оту хойут сүрдээҕин туохтуур этэ. Ыалдьыамсах анан таайдамсах сүрдээх майгыта үчүгэй баҕайыта хаайыттан кэлэн баран. Оттон бу ол Таҥкаада иһин баай сэниэ оҕустук олорбут ыаллар бааллар этэ. Холобур, Махсыынап Киристэппиэннээх онон диэннэр эмиэ үчүгэйдик олорбут ыаллар. Уонна Уйбаныап Лэгэнтэйдээх диэн, уонна ким Баабылап Өндүрэй диэн Күрүө уола эмиэ элбэх үһүөн иитэн ити хойут үһүөнэ бука бары Хаалыкка хомуйар этэ. Ол Андрей ордоох дьэ Тойбохойго уонча үһүөн илдьэн баран ынаҕыан үүрүн кытара ынахтары энин баайтаһын үчүгэй баҕайы ынахтары итэттиир этэ. Ону үүрүн илдьибин. Ото биһиги буоллаҕына били дьэдьэҥ ыһыахтан биирдии ынаҕы иитэллэр этэ. Ону мин убайбын кытта барсан ынах биир ынаҕы илдьэн баран үүрсэн баран ону ол көрөр этим. Ол Өндүрэй элбэх баҕайы үөһүн илдьэн туттарар этэ. Оччоҕо хаччыанан биэрэннэ хоччойдоохтук. Нобуох көрдө көрдөөн ити. Отутус сыллаахха буолан, билбэт оҕо сыллаахха буолан. Ити таахта күрэх оҕус. Эти мунна муонча баҕаны кыыс буолуо. Өссө илиигэтим. Ына уйсан барбыккын оны Уонна холкуоска киллэрэргэ даҕаны эмиэ үһэйэн эҥин киллэртэхтэрэ. Холкуоска киллэртииллэригэр ол баайдары Холкуос иннигэр ити улаттаабыттар. Холкуос буолтаҥын оттон дьэ холкуоска холбооһун буолта. Это холобур хаҥаһы холкуос диэн биһиэхэ тыһыынча 35 сыллаахха тэриллибит, 36 сыллаах. Ону иһэ тыал буолан киирбит. Ону мин аҕам ото холкуоска киирбитэ, мин онно эмиэ 15-тээх алталаах кыыс буолан онно чилиэнинэн киирдэ. Дьэ ол хайын ото үлэлээх, хайаан иһэ тыал биир өссө биир ынахтаах уонна хас да сылгылаах аҕыйах баҕай сылгыннан үһүөннэ холбоһон аҕыйах баһыыһыдаах дьэ чөкө холхуос буолбут ити 36 сылга Ону боруоста дьэ 37 сыллаахха бурдук бөҕө үүммүтэ. Ону то бурдук астаан хайаан бурдук дохуокка түҥэттэн күҥҥэ киһи киилэттэн ордук бурдук ылбыппыт сүрдээҕин. Ону били элбэх күннээх киһи элбэх бурдук ылар. Аҕыйах күннээх киһи аҕыйах. Ол бурдугу мин аҕам сүрдээҕин сөһүөх оҥоттоох хайаан да элбэх ампаары кутан ааспыта. Туонаттан ордук ылбыппыт аҕабын мин элбэх күннээхпин. Аҕам да үлэһит баҕайы оҕонньор. От охсон диэн, бурдук быһан диэн массыынанан оччоҕо атынан били туохтууллар, үлэлииллэр. Онон ити аччык дьылга ол бурдук иһэн биһиги кырдьык абыраммыппыт. Оттон Өйбодох Лэгэнтэйдээх уонна ити Ньукулаев Ньукулай Бойуот оҕонньордоох эмиэ элбэх баҕайы бурдуллан бараннар ууга сирдэрэ суох буолан даҕаны бэйэлэрэ аанньа харайбаккалар дэлби үөһэгэ иэтэннэр аччык дьылга дьонноро дэлби аччыктаан эҥин дьэ иэдээн бөҕө буолбута. Ото колхуос буоттуҥанна дьэ оттон элбэх дохуотуллан хайаан. Кыра оҕо ыалларын үчүгэй буолтара. Онтон ол тутаҕа сыллаахха дьэ һылгын олоҕо диэн түһэрдилэр. Дьэ боруоста. Элбэх баҕайы хайдах да төлүүр кыаҕа суох. Дьэ онно һылгылаахтар дьэ киирдилэр. Онон Михайлов ити Баһылай киирбитэ, элбэх баһылгыны холбообута. Уонна Ньукулаева олоруохтаах кииртэрэ. Уонна ити кимнээх миискэлээх аныҥ кэл баҕыа киирбитэ, элбэх ылгын холбоо. Улаата күһэйэн киллэртэхтэрэ. Аа? Күһэйэн киллэртэхтэрэ. Күһэйэн буолла, ото били хаччыҥ элбэҕэ бэрт. Ону хантыллан төлүөххэ, төлүүргэ ахтара ол. Холкуоска киирдэххинэ Төлөө, төлөөбөккүн. төлөө диэн буолла. Дьэ бу элбэх баайыһырга хаччыта хантыллан биэрэхтэр. Ону холкуоска киирдэхтэринэ буоллаҕына төлөөбөттөр. Ыһылгылары хол холбууллар биирдии аты уонна отдоронуллар. Түүлээх диэн аты отдоруммуттара ол уруктаах. Ол сейчас ээ уох атын түүлээҕэ да холкуоска холбообуттар. Ону ыһылгының отой биир эрэ ыһылгыны отдоспутум уонна барытын холботум. Ону ыалыҥ ыһылгыта элбэх буолар. Дьоно холкуоһуҥ дьэ байтаҕа ылбыт. Онто сэрии буолан хаалар дьэ, ити биһи улааппат. Сэрии буоттаһына тэн бэһиттэн элбэх баай киһи дьэ хаамай үчүгэй дьоннорун арааһа биэһинчэ алтыанча киһи барбыт ити ааҕан бэһитилли. Бары кыайар хотор уолаттарын, эҥин дьоннорун бары бараннар дьэ кураанах баҕайы буолаҕын. Дьэ үөһүнэ Үөһүҥ элбэх, холкуоскаттан дьэ оҕо-дьахтар үлэлээн, түүннэри күнүстэ сылдьаҕын, үлэлиигин. Уонна өссө ичигэс таҥас тигэн били аармыйаҕа ыытаҕын, ону хомуйаҕын. Ону үлэ-хамнас элбэх этэ дьэ. Онтон аатар ол эйиин бүтэригинэ кулаан буолан хаалар, аһыыка үлүгэр түһэр. Онтон аччык дьыл буолар диэн алҕас куугунаттан бурдук сиксийэн ону аһыы сатаан, буолаттан бурдук тигэстээн ыла сатаан, ону даҕаны үһүгүн тигэстэтэллэр ол ыйааһын-чааһын кэлэ турар. Ону уордубут диэн дьэ барытын өссө уһуттууллар, сорох хаайыыга барар. Ону уһуттаатахха хаайыыга барар. Бурдугу буолаттан тигэстээбит курдук. Ону дьэ барбахпын аһатыырбын дьоҥум. Дьэ сүрдээх дьылла күннэр ааспыттара ити билигин. Онтон ити олох туохтууругар оҥоһуутугар эмиэ аччык дьылла ити дьэ һэлийбиппитин һэллии куһаҕан буолар. Онтон дьэ ити хойут арыый үчүгэй буолан дьэ билигин Дьонум дуорба буола сылдьыбыта эҥин, онтон ити дьэ билигин уурайан ким харчылаах аһыыр-сиир. Уонна бу бырааһынньыктарга диэн Киристиэн бырааһынньыгын диэн Бырааһынньыга эҥин урут буолар этэ хойутаан Ынтаҕын эн оттон дьэ оскуолаҕа тобуоласты һэттуонча уонун буолар дьикти биэ алтаһыллаахха төрдүс кылааска киириннэ. Оҕо буолунай үөрэммитэ. Ити бэт тиэмэттэн да киирэн бу бордоҥтон да баран үөрэнэллэр этэ уолаттар. Уҥуор эҥин атын элбэх дьонноро барбыттар. Ээ, элбэх буолуо. Уҥуордаҕым элбэх, арҕаа түгэҕэ да элбэх ыал хатан кэҕэр ыалым буолунай. Билигин буолла туох да суох. Маны элбэх үөһүлээхтэр. Үөһүлээхтэр байан-тайан бары хэнийэ кырдьыбыт. Биһиги буолла үллэстэн ити иһит түҥэтигэр сүүрбэ тоҕус сыллаахха эмиэ Дьонунан түҥэтэн иһирдэммиттэр бадаҕа. Ону били хороҕоҥ кугас сирдэнэр, хороҕоҥ ыраах сирдэнэр, үчүгэйдээн куһаҕаннаан түҥэтии буолтаҥ. Онно ылбыт дьоннорум оттон дьэ оттоон мастаан үөһүлэрин элбэхтик иитэ үчүгэйдик олорбуттар. Уоскуттаҥын оттон дьэ кыаммат этэ үлэлээн, пиэрмэ тэриллэн дайаакка буолан Үөһэ көрөннөр эмиэ иһин үчүгэйдик олорто, сэрии буолан иһин. Бэһэтинник. Сэрии буолта ити куһаҕан. Онтон билигин ити сэрии буолбата эҥин буоллар үчүгэй олох билигин балаһа үчүгэй. Ону ити сыанан эрэ үчүгэй элбэх. Ол да буолан хаччылаах буоллун иһин бары барыта баара үчүгэй. Туох курдук буолсуктар. Урут онтон мантан кэлбэт эрдэҕинэ оттон кэккэ кутумаҕай бары дуорба эҥин буолар. Ыраах хантан кэлбэтэ хантан бааппыһа уох буолла да тиийэ Билигин отто ити уоҥҥа муннук турар уол үчүгэй буолуо. Хайдах хайдах буолаллар Ити үчүгэй буолан барыа ба. Үчүгэй буолар. Үчүгэй буолар да хайыы. Дьэ, кэпсээниҥ иһин баһыыба. Баарыста. Дьэ,